nigetha tuishwe riri mubango wa gutara muigana wa andu bururi-ini utigitie thiko nini niguo wanjiririe. Mwingi ni urite kwaga kuthikiriria ndeto cia nginyanirio ati no nginya mundu acoke kuria omite atariro kuo ni amu thirikari ina njira ciayo cia kumenya muigana wa andu. Sio lazima mtu asafiri kutoka maeneo moja hadi nyingine. Mahali ulipo utahesabiwa pale. Ni kwa sababu kwamba hata na sehemu zako kule nyumbani mahali umetoka kuna watu ambao wa pale ambao sio wa pale watahesabiwa hapo, lakini kisha baada ya kuhesabiwa wanarudi maeneo wanamotoka. Utari wa andu ule muoroto ni kubotithia thirikari gwika mathabu ma ugayani wa kigina matura-ini matiganite. Atongori matiganite ni manyitete undu uyu mbaru na kuria muingi ukeumirie na njira nene. Tungetaka kuhimiza na kumekuwa na debate, watu wahesabiwe na kila mtu ahesabiwe mahali ambapo anaishi. Gutarwo gwe bata ona gukira wikia kura guku Murang'a tondu he constituency igire tutangenda ciure ni tukwenda andu mathio andu akangima maingi. No mwaka tumenye namba ya andu a bururi wa Kenya nigetha tumenye kuria twerekeire. Tungigikara ate tutekwimenya riu andu matarwo na tucamanie kuria andu maratarirwo andu mategwitigira o tole toroire huduma namba tuthii na mbere. Guku muingi ukibeana mawoni mao megi utarani uyu aingi mugite ni mebaririe ona gutiga mawira mao ibinda-ini riu niguo mataro. Andu matige guoya maumire getha tumenyeke turia igana. Tugetekera kaiwana ga chukuru gakoro ke nyumba kwa nyina kana gwa ithe nigetha tugwateurwo ithuothe. Andu magathie gutarwo nigetha muoroto wa thirikari itu ukinyanire. Andu matikaheo nabii wa maheni. Haha kiria turenda kumenya ni ati twikire tofauti ya aria mararora miti na nyamu cia githaka na andu. Gukiri ugu mwingi ni urite kwaga kuthikiriria ndeto iria irathiururukite rinjikire mukonde ciigie utarani iria ingithukia mubango wa thirikari. Thiko nini iria itigarite na niguo mutaratara wa utarani wambiririe guku bururi-ini. Mwingi ni urite gwitikira kweumiria ni amu ino noyo njira iria thirikari ingimenya unini kana wingi wa andu na motungata maria marabatarania. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi wa Ndia wa Muriithi.